Ata mignoned, penaos 'mañ kont, pegen chik adkavout ac'hanoc'h, trugarez deoc'h da vezañ feal da troioù-kaer Bali Breizh, nepell deus Kemper hirio a gav din. Dres, kregiñ a reomp an abadenn e beg Mousterlin, tal Inizi-Glenn peogwir emaomp o pourmen hor c'halite etre Konk-Kerne ha Foenn, daou lec'h liammet gant ar mor hag ar vakañsoù. Ah ya, me labour a zo war ar stern. Memestra, hirio int da gejañ gant div vaouez gwriziennet-mat amañ er vro, tuchantik e vint da skouer gant Pauline Sellin, plac'h ar gouren. Ha ma'z eus un den oberiant war an dachenn sevenadurel er vro-mañ ez eo André an Torc'h, mont a rin da adkaout anezhañ e breserezh Tri Martolod hag eno e vo filmet sonerezh gant ur strollad funky Poppy Time. Poppy Time, sell 'ta. Evit ar poent, mont o vont da adkavout Irène Lahuec war marc'had Tregon. Me gav din emañ war e leve, met da'm soñj e verz c'hoazh Chug-Skav eno. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut deoc'h Irène, mat da jeu? Ya, matre. Bon, Hag an oar? mont a ra mat kenañ. Ya. Emaomp war marc'had Tregon aze, Ya. met c'hwi n'oc'h ket deus Tregon. Ah non, tamm deus-tu, me zo deus... Oh, bah, bah, de pas, pas deus pell, hein, me zo deus Pluen. Deus Pluen. Deus Pluen, mais mon chom ba Kloar-Foenn, mais ker zo deus Pluen, ha me zo gant ba Pluen. Hein. Ha petra rit war ar marc'had amañ hiziv? Ah, ma you, mon werz dour skao. Dour skao. Dour skao n'eo ket dour skao, na zo sev skao. Ha penaos vez graet ar chug-se? Graet vez ganeoc'h? Ya, zo ganin ur marc'h, ha. Ya. Na zo dispan deus midn, tamm deus noz. Voilà que tammig toull ba, ba, ba skao. Ya. Lak pailh berzh Ah, ya. ha goze lak dra da zo kouet ba, ba zael. Ya. Meus font disdoar. Ya, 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 ya. Perak eo mat ar Ah, chug-skav na, evit na ar zo yec'hed? mat vi, vi, vi tout, hein, Evit ar c'horf? Vi, vi c'hoaf, vi boost un traoù lec'h un goñs zo paset ha, ha dud, dud zo skuizh, Ya. an aravad vi, vi bet... Vi kaout startijenn en-dro. Startijenn en-dro. Ha ret eo evañ skav bep mintin. Ben min, uer bing, Ya. an bep min vi pad... Pad pegeit? Terzom ma, ma, zo madet. Ha daoust hag ez eus ur c'houlz bar bloaz evit, evit ober chug skav? Tu zo ober skav a-hed ar bloaz? Pad ar Non, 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 ah, non, non. Paskin mij. Ah ya, Ur mij. pad ur mij. Ya, pad ur mij. Oler ben baskav zo deilou berz, Ya. zo acheut. Ah, setu. Sug skav zo vi, vi deilou skav. Ya. E hag o se n'eus tamm vi dom. Ah, mat. Voilà. Ha peseurt blaz a zo gant ar... Ah, n'eus ket blaz, n'eus ket blaz Ah, non. bet rañs tammig ben ba kousañ, Ya. mais gwelloc'h bet blaz tammig grañs zo kas gwelloc'h evit c'hoaf. Ah bah setu ar stand aze neuze. Ala, am ma Ah, stand emañ ar hag a- chug-skav. am da skav a zo zo da zo gich dour per. Mais blaz ben dud gar ken blaz n'eus ket lak tammig jus de citron berz a zo Hag e matre. tremeno Ya, matre. ya, ya. Neuze ma vez graet chug-skav ganeoc'h, bez eus un evaj a vez produet kalz e foenn e ar chist. Ha marteze e gwellañ hini ar vro zoken, mont a reomp diouzhtu da welet an dra. Unan eus pinvidigezhioù bro Foenn eo ar chistr. Ha ma zo un den desket war an afer eo Marc Gleoneg. Studiañ a ra ar chistr hag an avaloù aboe bloavezhioù. Hervezañ eo anavezet chistr ar vro amañ aboe ar bevarzekvet kantved. Met dreist-holl eo daou levr o deus graet brud an evaj. Ar mare gwellañ evit ar sit a zo e, e penn kentañ kantved paseet. Abalamour daou levr. Ar c'hentañ, e galleg, La chanson du cidre, ur sort dastumad kontadennoù mod Rabelais, hein, embannet e 1901 gant Frédéric Le Guyader. Ha dreist-holl, ul levr embannet e 1905 gant gant Jules François Crochetel, eus skiantour deus Amiens e Bro-Frañs. Heñ a skriva Pomologie du Finistère. Ha Crochetel a skriva Sid Bro-Foenn zo anavet muiañ ha muiañ 'balamour an avaloù zo eus ar c'hentañ. Ha dreist-holl an dud amañ a c'hoant d'ober ur sit mat. Abaoe n'o deus ket kollet amzer produerien ar vro. Krouet o deus un AOP e 1977 hag un hent-ar chistr e 2000 evit broudañ an douristed da weladenniñ an tiez-chistr evel ma vez graet e broioù ar gwin. Bep bloaz e vez gwerzhet e Bro-Foenn war-dro 12 milion boutailhad chistr, evel amañ e chistrerezh Menebrug. Krouet e oa bet 40 vloaz zo gant Claude Gweñveg. Amañ e vez gwerzhet war-dro 200 000 boutailhad bep bloaz. Avaloù a vez produet war an domani met prenet e vez ul lodenn ivez da broduerien staliet er vro. Produerien evel Louis-Pierre Le Meur hag a zo war e leve bremañ. Pa oa yaouank e oa disheñvel-mat an traoù. Ba amzer ma zad, ba amzer ma sakouz, ma sakouz surtout, ma zad gouze nebeut a c'holle ar brezel na ye netra ye ket mat ba sit. Met a-raok an brezel gwin ha tout na oa ket oc'h ma bronn pe set aussi oa voaien oa oa boesenn bemp. Ha deus foenn ye kalzik sit da gom. Vi matlour an bago tout pe. Goude ar brezel adalek 1968 eo a-drugarez d'an touristerezh ha d'ar stalioù krampouezh eo adsavet ar chistr. Met amañ e foenn ar chistr a zo ivez un afer barzhoniezh. Amañ an avaloù n'eus spesial 'balamour an oioù an avaloù zo tout e brezhoneg. Hag pep anv a lavar un istor. Un istor eus ar vro, un istor eus ar kouerien ar vro. Ha se zo plijus-tre. Neuze Irène, sit foenn a zo hini gwellañ ar bed. Ah ba 'vel-just, sit foenn zo gwellañ evit tout. N'eus ket gwelloc'h? N'eus ket gwelloc'h, n'eus ket gwelloc'h. Bon, lâret din un tammig, perak ez eus kabelloù-touseg amañ? Alors, kabelloù-touseg, na zo mod giz gwechall ur balod pailh an ur gwinich. Na zo kabelloù-touseg de shiitake. Ya. Ha dibaot m'on bet pa skoul Breizh Bell, ba Brest. Ya. Vi, vi goût mod o lak cheville gamicelium berz. Ya. Vi lak ba, ba koad. Ba koad. Ba koad a lak o tammig sir da bei. War c'horre giz-se? Ya. Hag e teuio ar c'habelloù-touseg war, Ya, war ar c'hoad amañ war-lerc'h? C'habelloù-touseg zo ba c'hoad-se, Ya. zo Run, Run Lion. Ha Run Lion zo kabelleg-touseg vi, vi mémoire. Ah, mat evit ar memor. Ya, Hop, a hop. zo mat vi, vin dud. Ya, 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 ya. Surtout vi dud ton tammig koulz. Ah, setu. Da re vad. Neuze dav debriñ kabelloù-touseg. Ya. Mat-tre. Amañ e welan un doare Ha na zo konfitur petra eo se? Na zo gelée deus mimosa. Ya. Ha vela an dra miel vegan. Ah, mel vegan Ya, ivez. miel vegan. Gant ar memes blaz hag ar mel, non? Ah non, non, pas tre. Na zo blaz, blaz tammig mimosa. Mimosa, hein. ya, ya, ya. Ha no zo mat ken-ken. Hein. Blaz ar bleunioù. Blaz ar bleunioù. Ha gwelet 'm eus un draig bennak amañ ivez, ur podig Ah. bihan tout, petra eo se? Ah ya, na zo mat vi, vi tan, na vi... Evit ar groc'hen? Groc'hen, ya zo formidable. Ya. Mer an ra ga ma lak bleunioù. Ba neol, Ah, eol, ya. eol zo deuet deus Puen bati Kergilavant. Matre. Eol kolza zo mat ken-ken. Mat. Hag oze me lak sir d'abeilh. Ya. 15% vi, vi neol meus. Ya. Ha me lak tammig huile essentielle berz. Ya. Ha matre. Anveout a rit ur bern plant a zo mat evit Ya, ar me, c'horf. me, me zo bet dis mod d'an ra ba Cap Santé ba Plougnour Menez. Ya, ya, stummet oc'h evit ober an traoù-se, Ya, voilà. ya, desket peus ober. Ya, ya. Peseurt plant a zo ar gwellañ evit ar c'horf? Ah, ar vi c'horf zo mat eo douskouarn o arzh. Oh, petra eo se? Douce Noazen zo la Consoud ba Frañs. Ha nara zo vin vi vin zo Foshan, Foshan tamm Torret tor tor Ah, torret ya. ar- Ha e c'hwi dra o Ya. ha na Hag e ra vat, ya. Matre. C'hwi zo un tammig un doare sorcerez ben a fin. Ya, ben e fin, ben e fin gont. ha. Bon, matre. E me gavet din e oa deut poent a retret. Mais ya, poent a Ben retret. neuze. Mais digwedei, digwedei. Bon, kenderc'hel a rit un tamm bihan. Mais memestra. ya, mais na zo vi ma faot Ah, ya. chef de boulot. Bon, matre. An zo orker a, a neus ket amzer da dont da ur. Ah, ben, setu. Metio vech drevar, vi lak... An traoù e gwerz. ya. Matre. Ma trugar e bras d'or Irène, a deut e Deus poent. nitra, deus nitra. Deut e Gant poent. plijadur. Gant plijadur ivez. Deut e poent vraiment lodenn ar sonerezh gant Telo. Ha setu me e Konk-Kerne hag em eus lakaet emgav gant André Antor e breserez an tri martolod. Penaos mañ André? Matre, Bon. gwelloc'h evit an amzer. Ah bah bien sûr. On veut d'ar mat amañ l'ermañ. Hein. Ba ya, just peogwir em eus tremenet ugent vloaz pa ma bugale a chom. Ya. Ya, Bon, bon. cheñchet eo ar vro. Hein. Ah ba ya. Da ma reo-se vije graet laezh Ya. forzh pegement, a bren ma vez graet bir forzh pegement. Forzh pegement. Gant daou, daou di bir. c'hoazh. Setu Konk-Kerne zo, bi, zo ker ar bir. An tamm Ya, bihan. ar c'hoazh 'm eus klevet un trede hag a zo ton amañ. André o te zo pod ar sevenadur amañ e Konk, hein, brudet mat. Bet out bet en ur bern kevredigezhioù. Ya, Ha bremañ out prezidant tud bro Konk. gwir eo. Petra eo ar gevredigezh-se? Alors, sorti ar vro de tro-dro Kon, Ya. hag e vez bodet ganeomp hag a vez tro war-dro, giz bagad, Kerkeltiek, Glaskana, ar Douglas, Gouren, sur meus dijañjet lod. A bep Hag, seurt. Ya, bep seurt, ya. Rest eus an tu, vi gober traoù brasoc'h vije vez graet gant ar gevredigezh e hun. Ya. Hag an dal e vez graet ganeomp ivez traoù diwar-benn ar yezh, surtout. Beiadegoù gaji bep miz, enfin, bep miz, a-wechoù traoù ouzhpenn, beiadegoù ouzhpenn. Vez graet kentelioù brezhoneg ivez ganeomp. Bez zo pevar live ar bloaz-mañ, setu n'eo ket fall. Ket fall, ya. Hag e ken labouromp gant Mervent evit gober se, quoi. Hag perak out bet te desachet gant sevenadur ar vro, ar sonerezh, an dañs, ar yezh? Rest un tammig un istor a gouz. Ben moan yaouank am e Kolguen e teue tud da labour baz an ti-ferm deus betek Sker a Troïse, Ya. peogwir an ti-ferm oa stal vras deus Rosporn hag a oa Nicolas. Hag e, me gleve tout an tud-se o preg brezhoneg ba ger, me m'oa ket droit da la grik bet ba an oustol, me vize brao chilaou, oa ket tao memes re memes tra gant an dud, setu interesant e oa. Ya. Hag e ouzhpenn e oa interesantoc'h peogwir oa lâret traoù oa ket sañset din kompren. Ya. Hag komprenet e veze an traoù ganit memes tra? Ba, evel just, pa vez klasket e. Ya. Mais biskoazh meus desket skrivañ war-lerc'h Non. pa van ma skol, quoi. Setu André zo deut diwezhatoc'h. Ya, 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 ya. Hag te zo... Ha ma micher, ma nintra d'avel... Ha peseurt micher oa ganit neuze? Ma micher oa ober war-dro en électronique, setu Ya. meus betro da veajiñ kalz e Amerika, Sina, Korea, Europa, Europe e just, quoi. Hag dres, neus pije dim kalz a sell, deus ar sell, deus an tud-se e keñver Breizh. Ya. Am e vije mizeke tout an dud, hag an tud deus ar broioù-se a lâre, oh, ba Breizh zo traoù brav, Breizh zo graet traoù brav, a fet de muzik, bez zo lec'hioù hag zo brav-tre. Oh, me gave nitra brav, ba, a war-lerc'h ar sell a chañch, quoi. Ya. Hag beus c'hoant da mont pelloc'h. Ya. Setu beajet peus kalz, ha daoust hag out prez da veajiñ bremañ dustu? Ya, Ba, ve- trugarez d'ar sonerezh, peogwir emañ movomp dustu da gilaou un ton gant Poppy Time hag a zo anvet Voyage. Thank you. Hag kevet e vo ar strollad Poppy Time evit un Elton e fin an abadenn. André Ote n'eo ket pod ar funk. Oh, quasi toute la musique a plijet, ya. E te zo pod kentoc'h an dañs, hein, te zo bet e kelc'h ar rouejoù glas. Ya, da mare ouzh-se, ez oa ar c'hantvet paset. Hein. Ya. Ha te oa danser neuze? Danser, ya, kroget 'm eus ba Ker Keltiek ar rouedoù glas. Dres oa plijus-tre, kaout tud hag oa dedennet gant ar sevenadur Breizh. Hag e vije desket kalz a draoù da mareoù-se ganeomp, kanañ e brezhoneg, da skouer, vije desket, ha dañsal evel-just. Evel-just. Hag te zo bet prezidant zoken eus ar... Ya, pa dek vloaz war-lerc'h, ya. Ya. Hag petra eo an traoù dedennus zo bet tremenet ganit e-pad ar mare-se pa oas dañser ha prezidant gant ar c'helc'h? Ouais, déjà, a-fet personnel, 'm eus kavet ma wreg ba-dus, setu un dra a-bouez memes tra. Ah bah juste. Giz quasi ya deus ar mareoù-se. Hag tamm-ha-tamm zo bet savet ur bagad amañ e Konkarne. Ya, ya, war-lerc'h 12 bloaz ba kêr keltiek. Ni oa o dañsal d'ar mareoù-se gant sonerien an daou ha daou. Hag pa vanke en e oa diaes-tre ober. Setu benn ar fin, plantet ban fenn, ni vo graet ur bagad ganeomp. Ni noa tammig kuñv eus ar mareoù, ni oa d'ar rentañ tout, ni oa gant bagad Saint-Marc. Ya, deus Brest. E penn uhel ar jeu. Penn uhel ar jeu, ya. Setu tammig, bon, ha setu lakaet, bon, vo graet ur bagad. Ah, sapre istor. Soñjet dimp e vefe bet un istor berr, mais hir-tre. A-benn ar fin, hiziv an deiz, bagad Konkarne zo e kentañ rummad. Ya, ya. Gwir zo digredus. Ya, ha pezh zo digredus, digredusoc'h c'hoazh, bloavezhioù 2012 e soñjimp e int diskennet dre o c'hoant da pevaret rummad. Daou bloaz war-lerc'h e voe an dro d'an eil rummad hag war-lerc'h 2019 e pignet e rummad kentañ. E pignet ar jeu. Hag un tammig lorc'h a zo ennout memes tra gant Bagad Konkarne peogwir da vab zo o seniñ e-barzh ar bagad. Ya, met gwelloc'h eo bet da ma vab da seniñ evit-me da vezh chomet. Ha ma eil vad zo bet o c'hoari taboulin barzh ar bagad ivez, mais aet da labour da parj e oa tammig re compliqué. Bah, ya, juste. Bon, kavet 'm eus un diell, Andrev, deus festival ar Wrejou Glas deus 1955 ha selaouit mat ar c'hazetenner en deus ur sav-poent un tammig parizian da sellet an traoù. Setu boest an diell. La fête des filets bleus a fait pour un jour de Concarneau la capitale folklorique de la Bretagne. N'a-t-on pas vu en effet s'y succéder toutes ces coiffes de dentelle blanche dont la forme varie d'une cité bretonne à l'autre, on peut même dire d'un village à l'autre. Ces coiffes comportent encore partout le dimanche. La Bretagne est sans doute des provinces françaises celle qui a gardé le plus intact son folklore. C'est au souvenir d'Anne de Bretagne, qui épousa le roi de France, que se rattache le costume des reines de Cornouailles, élues des Bretons de Paris et des Bretons de New York, qui précédait la reine de la journée. Et c'est aux accents des Bignoux que s'achevait dans cette partie du port de pêche qu'on nomme la ville close, cette manifestation dédiée au folklore coloré de toutes les Bretagnes. Setu an draoù e 1955 sur war oas ket o tañsal c'hoazh. Non, on va just ganet. Hag te zo bet e festival ar Roujoulaz evel-just. Ah ba ya, evel just, pa oan ba Kerkeltiek hag ar bagad war-lerc'h, ya. Hag ar Verskont e vefe festival kosa Bro-C'hall, festival ar Rejou Glas. Breizh, on suis quasi sûr, ya, mais France, meus ket klevet james. Gwelet e vo. Hag nebeut bloavezhioù zo, peus savet ur gwel nevez amañ e Konk? Ya, gwir eo, ya, fest Bro-Aven. Damm nevez, peogwir e oa graet a-raok ur sort fest ivez ba Gergloz, met e oa nemet evit kenskrivadegoù, evit sonerien daou-ha-daou hag evit an dañserien ivez. Ha setu ni neus desidet dilojañ deus Gergloz, evit mont ba ti-feurm Moros, hag ober un dra hag e vefe dedennusoc'h evit tud eus ar vro. Ya. Da lâret eo, petra vez kinniget ganeoc'h? Ba, ar c'honkour giz 'meus lâret, met ouzhpenn 'vez stajoù, 'vez abadennoù. Ah ben da skouer, ni 'neus graet un diviz e, diwar-benn dazont an labour-douar amañ e tro-dro amañ, e brezhoneg. Ha pegoulz e vo dalc'het ar gouel-se neuze? Da 15 a viz Even ar bloaz-mañ. An tammig amzer a zo, met dav eo deoc'h mont. Andrev, te zo sot ivez gant an anezioù lec'h. Petra zo kaoz? Petra zo kaoz? Bon, un tammig drôle, mais pa oan o echuiñ labourat, 'm eus bet ur kudenn gein hag a oa bet lâr dimp chom hep fiñval ba ma wele. Setu, bon, pe a oa graet. Setu, bon, intéressant eo evel an oioù-lec'h, ba CCA, CCA zo tolpad kumun Konk, quoi. Hag pa 'm eus sellet, ya, oa tost da 3000 anv dioute etre tout. Hag oh, en ur ober daou zun, div zun, bon, vo, vo mat echu tout, quoi. Ha dek vloaz war-lerc'h. Dek vloaz war-lerc'h, mont war an taol. War an taol, ya. Hag en echu. Ya. Hag pet anv-lec'h peus dastumet vese ur bern? Alors, anv-lec'h zo 3000 dioute. Ya. Hag a zo bet renablet, hag dres zo sklaer. Anv kêriadennoù dreist-holl, quoi. Ya, anv kêriadennoù, ya. Mais un dal zo kalz a anvioù parkeier ivez, peogwir da skouer e Sandy n'eus nemet 3000 dioute, mais e Elian zo 8500. Quoi. Ha pelec'h bet dastumet an anvioù lec'h-se? Kalzik dioute e Kalaskouz, met bez zo ivez e paperachoù a zo kalz koshoc'h hag a ya betek 1400 un dra bennak. Quoi. Hag n'int ket bet re gallekaet an anvioù lec'h amañ e Bro-Konk? Dres depend deus an tu e vez sellet ganeoc'h. Ma vez sellet deus lodennaoueg eo là, ya, ba vez ret anv dezhe a-wechoù eo an tem. Ma 'z an tem eo skrivagner deus Bro-C'hall, ma n'eus ket plas bet evit ar brezhoneg. Quoi. Ya. Setu dav eo d'ar c'humunioù dont da welet ac'hanout ha te peus peadra da ginnig dezho. Ya, hag ba vez graet vez dija, hein, a-wechoù e vez goulennet gant an dud, hag a-wechoù e e pouezet ganeomp eo evit lakaat an anv e brezhoneg quoi. Hag an anv a orin benefin. Ya, ya, ya. N'eo ket dav klas pemp traoù d'ar maout. Just, ya. Ha pezh zo diaes ouzhpenn e bez zo cheñchamant evit an anvioù-lec'h-mañ, vraiment, hag a zo graet gant ar Post. Dre zo tammig diaes quoi, peogwir vez lakaet da skouer anv un hent, n'zo ket en Rosporn, ma zo dek anvioù-lec'h barzh an hent-se, ba e vo niverenn un, niverenn daou betek dek, hag anvioù-lec'h ben dek vloaz an Disoñjet penn Eh ben merci dit Andrew an dedennus atav kaozeal asambles ganit. Plijadur eo. Hag ben gwell bro aven, ben nebeut. Ah bah ya. Setu, Gant merci dit. plijadur. Hag adkevet e vo bremañ diouzhtu Goulwena. Salut dit Pauline, penaos 'mañ kont? Mat an traoù Goulwena ganit? Mont a ra mat-kenañ. Daoust hag-eñ e c'heller lavar oute plac'h ar vro penn-kil ha troad? Ya, evel-just, evel-just, evel-just. Da lâret eo. Ganet on amañ e Penn-ar-Bed, bevañ a ran e Penn-ar-Bed, komz a ran brezhoneg, ober a ran gouren, komz a ran war ar Penn-ar-Bed. Hag emaout o chom en tu all En tu all dezhi. E Konk-Kerne. Setu. Matre. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din ur ger diwar-benn al lec'h-mañ? Oh, Begmei, Begmei a zo ul lec'h gwarezet-tre ha leun a sioulder. Hag aes eo da mont ha dont dre va c'houarn, deus bro, deus kreiz-kêr Fouen betek aze. Plijus eo da, da vezañ aze. Te blij dit? Ya, koulz e-pad an hañv pe e-pad ar goañv. Ah ya. Da vicher, da'm soñj, a zo liammet gant brudañ ar vro. Petra eo da vicher e gwirionez, displeg din. Alors, va vicher, me zo community manager evit merk tout commence en Finistère, da lavaret eo Penn-ar-Bed penn-da-benn e brezhoneg, merk an departamant eo. Ya. Hag labour a ran dreist-holl war ar rouedoù sokial. Instagram, Facebook, hag all hag all. Neuze te az a d'ober fotoioù un tammig e pep lec'h war an dachenn? Ya, dreist-holl lakaran da war wel an departamant met ivez kentoc'h ar c'halite bevañ eo. Ah ya. Lar eo Penn-ar-Bed ul lec'h eus ar c'hentañ evit bevañ. Ok. Neuze da lâret eo ne vrudez ket ar Penn-ar-Bed evit an douristed nemetken? Ken nemetken. Brudañ a reomp an Penn-ar-Bed evit an douristed, hein, met ivez evit an embregerezhioù, evit an tud yaouank, evit n'ouzon ket tud a zo aet da vevañ en ul lec'h all ha neus ah, ar Penn-ar-Bed, setu evit an holl e vez brudet anezhañ. Petra a blij d'an dud amañ? Perak e teufent d'en em staliañ e Penn-ar-Bed? Evit ar c'halite buhez, pep tra zo aze, leun a leun a dra zo da wel, da anavezout, da istorioù leun a traoù zo d'ober amañ e Penn-ar-Bed. Evit ar mor, evit evit Menezioù Are, evit pep tra. Evit pep tra. Evit pep tra. Sur a-walc'h e anavezez mat kement korn-bro a zo. Pelec'h e blij dit-te mont da bourmen? Ah, Konk-Kerne, evel-just. Peger emaout o chom eno? Setu Konk-Kerne. Menezioù Are. Ivez. Gant duchenn Sant-Mikael, brav-kenañ eo, ret eo mont du-hont. Bro an aberioù ivez. An aber-vrak ha tout. Se zo lec'hioù 'm eus plijadur da vont da bourmen, da vale du-hont. Neuze aze e roez c'hoant d'an holl dijoloiñ Penn-ar-Bed. Ya, setu! Ret. Penaos te zo chom e Konk-Kerne, penaos e tremen an traoù e-pad an hañv? Tud zo. Ya. Mais, mais va roll ivez lakaat an dud ivez da dont da dizoloiñ Konk-Kerne pe lec'hioù all e Penn-ar-Bed e-pad ar goañv ivez. Penn-ar-Bed zo brav-kenañ e-pad ar goañv, n'eus ket nemet an hañv, ret eo dont en ur mareoù disheñvel ivez. Tre a-dreñv deomp neuze hon eus lavaret e oa Konk-Kerne hag e-pad pell eo bet ar peskerezh unan eus perzhioù brasañ ar vro. N'eo ket ken gwir hiziv an deiz. Deomp da heuliañ an denez evit kompren gwelloc'h petra zo c'hoarvezet. Trist an traoù e porzh Konk-Kerne er mare-mañ. Nevez zo eo bet rediet pesketaerien ar vro da baouez gant al labour e-pad 40 devezh, kement-se evit gwareziñ morviled pleg-mor Bro-Gaskogn. Met evit lavarout ar wirionez eo kroget pell zo ar peskerezh da vont d'ar strad amañ. Koulskoude e anavezet porzh-pesketa Konk-Kerne da nebeutañ aboe ar seitekvet kantved. Hag amañ un tammig evel e Douarnenez da skouer, eo bet e-pad pell ar sardin ar pezh-meur evit tud ar vro. Tonennadoù anezho a veze dastumet gant ar besketaerien en o rouejoù glas. Lakaat a rae da dreiñ ar friturioù. D'ur poent zo bet zoken e oa staliet e Konk-Kerne fritur brasañ Europa. An taol-fall kentañ a c'hoarvez e deroù an ugentvet kantved. Ar sardin a ya diwar-wel war aochoù Breizh. Dav eo cheñch un dra bennak. O vont pelloc'h war vor e kav pesketaerien Konk-Kerne ur pesk all, an ton. Kroget eo an oadvezh aour. Met evit mont pelloc'h da glask an ton betek aochoù Afrika a-wechoù eo ret cheñch ar bigi. An doareoù pesketa a cheñch ivez, bouedennoù bev a vez implijet bremañ. Pesked a vez paket war an hent ha dalc'het bev e-bourzh ar vag evit desachañ an ton ur wech kavet anezhañ. Ar pesked-se, genoù gammet ha sardin evel-just. War an aochoù ivez eo brav ar vuhez, ar friteurioù a dro forzh pegement. Gouestoù-mir a vez produet a-vil-vern. Gwell ar rouejoù glas a oa bet krouet er bloavezhioù 1900 evit sikour ar besketaerien rivinet goude ma vefe aet diwar-wel ar sardin, a zo deuet da vezañ un emgav hollvrudet a zesach miliadoù a dud. Met er bloavezhioù 80, amañ evel e lec'h all, eo deuet poent beiliñ an arc'hant bras, ar c'hudennoù zo niverus, stroñsoù an eoul-maen, kevezerezh gant broioù all, hag all, hag all. Meur a abeg a c'heller menegiñ evit displegañ perak eo kroget peskerezh ar vro da vont war ziskar. Met en ober a ra. Memes tra evit ar friturioù a serr an eil goude ar re all. Hiziv en den ne chom nemet teir pa oa 30 ur c'hantved zo. Bremañ, evit pesketa en donvor e vez implijet bigi-uzin bras-divent leun a skrammoù hag a deknologiezhioù nevez. Pesketa ha treuzfeurmiñ a reont ar pesked war ar memes tro. Evit lod zo ne zistront morse betek ar porzh. Bet eo bet Konk-Kerne unan eus porzhioù pennañ Europa er bloavezhioù hanter-kant. E 2024 ne chom mui nemet un nebeud bigi pesketa bihan. Gant ma 'z aio gwelloc'h an traoù buan evit ar vartoloded. Pauline, n'hon eus ket komzet c'hoazh eus ur sport a blij kalz dit. ar gouren. Ya. Pegoulz e oas krog gant ar gouren? Oula, bet 'm eus ma aotregezh kentañ evit ober gouren war-dro pemp c'hwec'h vloaz. Padal me zo ganet 'barzh ar gouren. Ma familh zo, zo 'barzh ar gouren abaoe bloavezhioù bremañ. Hag me zo ganet war-dro ar palennoù. Petra a blij dit 'barzh ar sport-se? An aergelc'h, dreist-holl. An aergelc'h? Ya, un aergelc'h familh eo aes eo da, da, da vezañ e-barzh ar gouren. Da lâret eo? An tud zo jentil, tud zo eskemm, ober a ran leun a vignoniezh hiziv ivez. An holl a zo a c'hell dont 'barzh ar gouren. Gwelet mat a reomp out ur plac'h. Peseurt plas o deus ar merc'hed e bed ar gouren hiziv? Bremañ hiziv an deiz ingal eo evel ar paotred. Like aet eo war-raok. Aet eo war-raok bremañ ar merc'hed 'meus zo memes live get evel ar paotred, ar skeudennoù merc'hed zo muioc'h ha muioc'h lakaet en a-raok. Skrivet 'vez leun a artikloù war ar gouren, war ar merc'hed ar gouren. Aet eo war-raok. An dra-se zo nevez a-walc'h. Ya. Ya, ya, ya. Abaoe pegoulz? Oh, nevez. Abaoe ar bloavezhioù 2000 memestra eo war-raok. Hag n'eus ket pell zo eo bet adlañset komision ar merc'hed er bodadeg ar gouren. Ya. Hag e vezo bet lakaet war-wel projedoù evit klask lakaat war-wel ar merc'hed. Ya. Hag e vefen da zont muioc'h-muiañ e d'ober gourenadegoù. Mat. Mais se zo dreist. Ha neuze brav ar plas a vez graet dezho hiziv. Ya, Ya. zo là. Hiziv out kelennerez gouren ivez. Penaos out tremenet deus c'hoarierez da coach benn ar fin? Penaos teus graet an dra-se? En un doare splann e oa evidon. Ah, Gouren, ya. ober an gouren abaoe on bihanik tout. Hag pe war-lerc'h c'hoant 'm eus bet deskiñ gouren ar re vihan ivez. Treuzkas neuze? Ya, treuzkas gouren ar re vihan. Hag neuze 'm eus graet arnodedoù. Ya, evit bezañ stummet? Ya, evit bezañ stummet. Hag war-lerc'h, un doare splann eo bet evidon. Peseurt liamm 'teus ganto? Vignoniezh, met ivez un tammig familh gant peogwir kelenn a ran gouren da vanizet ivez. Ah ya! Mais Vel ur c'hoar vras marteze. Ya, setu, vel ur c'hoar vras. Daoust hag-eñ e c'hellez lavaret din al le? Ya, tout en Penaos e lâret? Alors, mentoù da c'hoen gant lealded, hep trubarderezh na taol fall evet, evit va enor ha hini va bro, en testeni eus ar gwiriegezh evit heul giz vat ma dud-kozh, oh voilà, kinnig a ran da va c'henvreur va dorn ha va jod. Matre. Hag an dra-se 'vez lâret bep taol. Bep taol. Daoust hag-eñ e c'hellez kontañ din un eñvorenn kreñv 'teus bevet a-drugarez d'ar gouren? 'Meus daou eñvorenn kreñv. An hini kentañ eo ar fed da vezañ aet e c'hampionad Europa. Ya. Se zo un amzer kreñv, ur mare kreñv e-barzh vuhez ur gourener. Mat. Ha war-lerc'h da vezañ goulet va maout kentañ e Festival Interceltique en Oriant. Ya. Ha eo ar maout a zo arouez ar gourener. Mais evel-just, ya. Ha n'ez eus nemet pemp maout e-pad an hañv. Ya. Ha nemet unan evit ar merc'hed. Hag e teus paket unan? Ya, ya. Pegoulz e oa? An an paset. Gourc'hemennoù? Trugarez. Pelec'h 'peus lakaet ar maout? Barzh ma jardin, e-barzh ar park, kichen ma jardin. Ha penaos anvet? Filou, peogwir Festival Interceltique, Fil, Filou. Filou, met dav eo gounit un eil neuze, peogwir Filou en em sant e-unan moarvat. Neuze vo ret mont en-dro war an dachenn. Peseurt santimant 'teus pa, pa erruez war ar palenn? Plijadur. Bremañ 'm eus plijadur. Ret eo c'hoant 'm eus da kaout plijadur da goureniñ. N'eus ket gwask? Yo atav un tamm. Ret eo kaout, memestra, ret eo atav kaout un tamm gwask evit goureniñ, met ket re. Da gentañ tout, plijadur. Plijadur. Daoust hag-eñ 'teus bet tro da veajiñ a-drugarez d'ar gouren? Oh ya, kalz. Ya? Kalz. E pelec'h 'teus bet tro da vont? Bro-Spagn, Ya. Bro-Skos, Bro-Island, Bro-Estria, Bro-Saoz, tud a zo aet ivez Bro-Sardegn. Tu zo veajiñ kalz gant ar gouren. Ha d'ober peseurt doare kenstrivadegoù neuze? A-wechoù nemet eskemm gant ar Ah, ya, broioù all, setu. gant o stumm goureniñ. Ya. A-wechoù evit ivez evit kemer perzh en hor krogadoù dezhe. Ha petra eo an emgav a-bouez da zont? Ae vo kampionad Breizh. Ha marteze, benn nebeut, ur c'hampionad Europa, marteze Breizh. Bon, bah heuliañ a rimp ac'hanout a-dost neuze. Trugarez dit, Pauline, ken ur wech all. Trugarez. Hag emaomp bremañ o vont da adkavout krenn-amzer. Hirio e vo komzet diwar-benn ar yec'hed. Ar Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall-gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ evel-just. Labour diaes, poanius evit ar c'horf. Ur grennamzer lous, teñval, gant tud o vervel yaouank. Diwallit ouzh ar c'hlichedoù, traoù zo a zo gwir evel ar feur-mervel a oa tro-dro da dregont vloaz, met ur geid enne. Ijele, peogwir e varve alies ar vugale o c'henel hag ar maouezed o wilioudiñ, ar pezh a lak ar geidenn da ziskenn, evel-just. Gallout a rae Bretoned ar Grennamzer pareañ evit bevañ koshoc'h, met teknikoù zo a ra aon din. Markomir a zo o trepaniñ ar paourkaezh Perezir hag n'eus bet un taol war e benn. Hag se zo un dra hag a oa hag a oa graet gant ar Vretoned er Grennamzer uhel. Se zo un dra hag a zo implijet bepred an deiz hiziv ma 'z eus ezhomm da tennañ ar gwask hag a zo war an empenn 'blam d'ur bloñs d'an taol war ar benn pe 'blam d'ur c'hin-bev. Ma 'z eus re a gwask 'barzh ar klopenn, n'eo ket mat evit an empenn. Gallout a ra un den bennak mervel 'blam d'an dra-se. Trepanet 'vez an dud abaoe ar mezolitik da nebeutañ. Ur bern teknikoù a yoa, evel skrapañ ar c'hlopenn evit tennañ an askorn. Rit kebil, efedus e oa, an darn vrasañ deus an dud a veve pad pell goude bezañ bet trepanet. Evit pezh a denn deus an ostilhoù, peurliesañ e veze implijet traoù graet e arem pe gant ur c'hendeuzad kouevr. Efedus eo ar metaloù-se evit lazhañ ar bakteriennoù. Evit ar Grennamzer uhel, anat eo deomp e oa chomet skiant-prenet deus mare ar Romaned gant ar Vretoned da skouer, pe gant ar pobloù all deus kornôg an Europa. Dreist-holl e oa bet kredabl-bras miret an dra-se gant ar menec'h, gant tud an iliz. Setu petra oa stad yec'hed an dud ivez d'ar poent-se peogwir soñjet 'vez e oa penaos fall-kenañ yec'hed an dud er Grennamzer. N'eo ket gwir, tamm ebet. Ah ya. Ya. Er Grennamzer uhel, da'm soñj, e oa kalz gwelloc'h stad yec'hed an dud eget kalz a mareoù all deus an istor. Da skouer en naontekvet kantved pe memes ba, diouzh an mare an impalaerezh roman. Blam deus un tu ez oa nebetoc'h ar poblañs. Neuze bez e oa boued evit pep hini. Ha ma pa vez furchet a vez kavet war eskern an dud, n'eus ket kalz a roujoù deus an diouer a boued. Hag an tud a oa robust-kenañ, kreñv-kenañ d'ar mare-se. Peurvuiañ deus ar c'hudennoù a oa liammet gant ar remm pe ba, un doare da vevañ war ar maez, ober kalz a labourioù, 'benn ar fin. Hag un dra hag a vefe gwir evit peizanted, evit kouerien an deiz hiziv ivez. Ya, setu kudennoù gant ar Rhein, gant... Ya, setu. Pareet 'veze an dud gloazet neuze, met ivez ar re glañv. Kleñvejoù red bras-spontus a zo bet e-pad ar Grennamzer, evel bosenn Justinian, etre ar c'hwec'hvet hag an eizhvet kantved. Ouzhpenn 30 milion a dud marvet ha bresket e oa bet Impalaeriezh Roma ar Reter. Yersinia pestis, setu anv ar vakterienn gablus. Abalamour dezhi e oa erruet ivez unan deus brasañ epidemiezhioù an istor, ar vosenn zu, e-kreiz ar pevarzekvet kantved. Meur a stumm a oa evit ar vosenn. Evit lod e veze taget ar skevent, lod all o doa burbuennoù war ar groc'hen, terchien, poan-gof hag all. Aes e oa da dapout, dreist-holl gant ar razhed hag ar c'hwenn. Hervez an istorianed e oa marvet etre 30 hag 50% eus poblañs Europa d'ar poent-se. Penaos veze graet war-dro ar re glañv gant ar vosenn zu. Sur a-walc'h ho peus gwelet skeudennoù gant maskloù hir dija, stumm penn ul labous dezho. Met seurt maskloù a zo bet implijet kalz diwezhatoc'h e gwirionez, er seitekvet kantved. E-kreiz ar pevarzekvet kantved emaomp, mare ar vosenn zu neuze, 'barzh abati Leon 'kichen Dinan e vez digemeret an dud klañv ha graet war o zro. D'ar poent-se ne oa louzoù efedus ebet a-enep ar vosenn. Klasket 'veze memestra saveteiñ ar re vosennek en abatioù evel amañ. Sañset e veze lakaet an dud klañv war gweleoù, met kalz re niverus e oant a-wechoù, neuze lod a ranke gourvezañ war al leur. Liammet-tre e oa ar relijion hag ar vedisinerezh d'ar poent-se. Ken pouezus e oa an eil hag eben evit pareañ an dud. Medisined a vicher e oa adalek fin ar Grennamzer, gant teknikoù dielfennañ souezhus a-walc'h. Bon, lârit din, petra emaoc'h o vont d'ober neuze gant trois an den? Ah, e ben Yann da, e ben just a-benn kentañ Yann da welet, da sellet deus an, deus an 3C. Gant al liv, penaos eo, transvelus-se, n'eo ket, enfin traoù e-giz-se. Ha war-lerc'h Yann da keñveriañ gant dielloù e-giz-se. Neuze se zo anvet eo ur rod troaz, setu. Ah ya, Voilà, dreist. setu ur rod troaz. Hag warnañ e vez diskouezet Matula, neuze Matula eo anv ar werenn ar werenn-se. Neuze e vez diskouezet Matula gant an holl liv posupl gant gant troaz. Ah ya. Setu. Ar bern a zo. Ah, bern a zo. Da skouer, amañ e vez lâret perfectam digestionem, neuze latin, An pe en troaz. peurvet, Ya. hein, peurvet, neuze setu. Dispar an troaz. quoi. Dispar, quoi, setu. Setu. Un den yac'h, mais amañ n'eo ket... Hag amañ, ya, da skouer, amañ e vez lâret indigestionem sigout, neuze... Ah, kudennoù evit koazhañ. Ya, neuze, pa vez gwelet un liv, ya, eo un tammig gwer, enfin, Ah, ya. neuze glas, n'eo ket gwall brav. Medisinerezh ar Grennamzer oa diazezet war teorienn an dourennoù, ar gwad, ar vestl melen, ar vestl du hag al liñf. Da oa dezho bezañ kempouez er c'horf, mod all e veze klañv an den. Fin, gouzout a reomp bremañ ne oa ket skiantel-tre an deorienn-se. Peseurt louzoù veze implijet neuze evit ober war-dro an dud e, e, er Grennamzer? Ya, alors evel-just ez zo hervez ar pinvidigezh an tud, evel-just. Pa vez evit ar re baour e oa bet implijet traoù simpl, hein, da skouer ur saoj, ur plant hag hag e c'hall puraat an holl an holl traoù quoi. Neuze da skouer e vez lakaet war dour-tan pe gant pomajoù da skouer, enfin traoù e-giz-se. Ya, mesket gant mesket gant koar, ya, koar, koar gwenan. Koar gwenan, ya, setu. Mais alies e vez evet e-giz te, quoi, benafin. E-giz te, bremañ. Ur sapre lamm a vo graet goude fin ar Grennamzer evit pezh a sell ouzh ar vedisinerezh. Teknikoù nevez, diorren ar skianchoù hag an anatomiezh, moullet e vo tout an testennoù-se evit skignañ anezho ha mont war-raok dizehan evit kompren ar c'horf ha krouiñ louzoù nevez. Spi hon eus hor plijet gant an heuliad Krennamzer, santout a reomp da vat eo entanet Tara Lagout gant ar mare-se deus an istor. Hag ar sizhun a zeu e vo diskouezet deoc'h ar rann tri diwar-benn ar Vinkinged an taol-mañ ha sur on e vefen bet plijet da zont betek amañ e breserezh Tri Martolod. Ah bah ya, evel-just. Trugarekaat a reomp anezho a-greiz kalon evit an degemer a-feson hon eus bet hag emaomp o vont bremañ da gimiadiñ gant sonerezh. Eh ya, prest out da zañsal, Goulenna? Hag ez on, emichañs Ha ur prest klevet e vo ar strollad diouzhtu Poppy Time gant an eil ton hag ez eo anvet Grandpa. Ken ar sin a zeu, pokoù-trouz, kenavo! Shapes, I'ma get a boner. I can feel the shining rocks, I'm making me a stoner. Sunglasses, I'm not to go to jail. I'm acting like I'm sitting here watching my mouth, but I'll be the best of all the chess you will ever test. You think that I'm a bad pervert, but don't you know grandma's just sticking the wall. You need to be taking account that I've been working up my life without a day off, mining just for gold and silver. You can't take it off me, but you sure can make it on me. So please, I'm old, it's time to get a hold. So you must let me into what I fancy up here. Grandpa is just looking at me. He can't take his eyes off me. Hide your back from him. Hide your laugh off him. Grandpa's just sticking out his stick, and you can tell name Now, let's talk about grandma. Come and touch my reckon old dumbass. I can wait to feel something different on my face. My husband doesn't really need to know. I'm acting like I'm sitting here watching a show, but I'll be the best of all the chess you will ever test. You think that I'm a bad partner, but don't you know grandma is just the 10. You need to be taking account that I've been cooking up my life without a day off, only just for kids and grandpa. You can't take it off me, but I sure can jump on that tree. So please, I'm old, it's time to get a hold. So you must let me into what I've been. Get on here. Grandma's just looking at me. She can't take his eyes off me. Hide your back from her. Hide your laugh off her. Grandma's just looking at your dick, and she can play a dame trick. Grandma's just looking at me. She can't take his eyes off me. Hide your back from